iti tawen 2013, bulan ti Agosto, nagkaroon kami kay Sister Dominga iti magplano kami nga gigimo kami iti may sa kasi ngayon kaputahan kami mapnek kita napagtutungtungan nik kami iti na dumang kapsat nga mangibangon iti basit yung temporary pagdedayawan kahit mabay na iti paramon na ako natan kami nga lang iti basit nga pagdedayawan. Di bulan ti September 2013, iso ti official opening ti simbahan. Ket na isabay mo it is installation ti Barolo Pastor. Iso man ni Pastor Angelo Mejia. Ngem imunamat ten nga nagawin iti sidong ni Apo Diyos. Iti Hunyo 7, 2017. Ket po iti agtuloy nga plano ken panagayat ni Apo Diyos. Nahikayat ni Brother Sherwin nga nagadal ket iso-iso mublat as maysa nga pastor. Kapo tawa iti lote nga pagpatakal church itong kami Sister Irene nga ipamulong na naging lote na ket nairugi nga rot ti panagpatakal iti pasit kapag daydayawan nga temporary laang nairugi nga rot ti panagpatakal babayin kini kagawad rin Bustamante nga sa pinangiliaw. Karamihan dagiti ti pultulong iti an church kan adu nga pagpakal. Kinailangang lumipat ng mga kapatid ng bahay-sambahan sapagkat temporary lamang ang pagpapahiram sa lote na pinagpatayuan ng worship center. Pagkatapos ng halos 3 taon, kami ay lumipat sa isang bahay o tahanan na ipinahiram pansamantala ng isang kapatid. Pagkatapos ng 4 na buwan na paglilingkod bilang ama o padre de pamilya, ay nangailangan si Brother Sherwin na makakatuwang sa ministry. At dahil sa biyaya ng Panginoon, tinanggap ni Pastora Judith ng buong puso ang responsibilidad at pribilehiyo na manilbihan bilang leader at maging alipin ng Diyos na kataas-taasan. Bilang pastor, iti Assemblies of God San Antonio, kahit may ibagak madakil nga pribilehiyo at sipot ta naabutak na giti ang anak ti Diyos ditoy nagsipod nga serserbi kini Apo. Uray iti likudan, iti adunga trials iti panagbiag ang sipod ti ayan may ket may San House Church. Adu dagiti kasapunan nga ipundar ken iyornos. Ang babaan iti narway nga parabor ni Apo Dios ken iti panangbendisyon na ket naiinot na naisabet dagiti kasapulan ti ministry. Isu ididungten iti panawan iti pandemya nakita iti naindaklan nga panagtignay ni Apo Dios agsipod ta biglamoten nga adda ti yalok ta kada kami nga lote nga mabalin mi nga gatangan ngem iti nagyan iti kahami idi ket 40,000 pesos laan. So babaen iti parabor ni Apo Dios nagatang mi dayta nga lote babaen ta dagiti adu nga tattao nga inaramat ti Dios ket naisabet iti kasapulan nga naigatang iti lote. Kasabay na nga iti dayta metlaen nga tawen kailangan mi nga umakar iti house church ket mangipatakder kami iti balay nga pagdaydayawan agsipud ta kasapulan metten iti akin balay. Ngam babaan iti panakabalin ken bilig ni Apo Dios nakita mi iti kinakaskas daw na agsipud ta no kasano nga impaay ni Apo Dios iti narway nga kasapulan mi ket kasta iti ipinaniknikan na iti biag ti tunggal maysa. Nakarit nga ron iti tunggal maysa nga nagpledge adda dagiti natignay iti puso na nga mangited iti uray iti gatad iti maysa nga poste ket kasta iti napasamak tunggal maysa nga membro nagdesign nga mangted kadagiti nagpanggap iti puso da ken kastamit nga adu dagiti naramat ti Dios nga timulong kas kumakin ni Sister Estrella Balinbin nga uray adda iti ballasiw iti taaw ket inaramat ni Apo Dios nga timulong kada kami kadagiti dadakkel nga gatad
Gan adamat iti basit nga intulong iti distrito, adamat ti intulong dagiti naduma-dumang nga papastor iti daytoy seksyon nga ayan mi. Ket agyaman akunay iti kinaparabor ni Apo Dios tahan pulos nga nagkurang kadagiti provisions na aging gana nga naisabet ket nalpasen iti panakapatakder iti kapilya. Sa panahon ng pandemya ay naging mas matatag ang pananampalataya ng mga miyembro. Nagkaroon ng mga feeding programs, dumami ang mga cell group o Bible studies, at nagkaroon ng higit na eagerness ang lahat para mag-evangelize. Dakil unay ti epekto ti imay nga pandemya, agsipod ta, dagiti dadto mga pagdaydayawan ket naisira, bawal iti social gathering, nung babaan iti tulong ken parabor ni Apo Dios, adda nga timibay kami iti panagserbi, agsipod ta oray masarsaraan iti kapilya, ikagumaan mi pailain iti agdaydayaw ken ni Apo Dios, nga oray ibaw bawal da. Ket agyaman kami pay agsipod ta open iti Bible studies ken kastamit uray dagiti feeding program mi ad-adda nga kasla han nga impalubos ni Apo Dios tinakita mi iti dayjay nga tiempo ket ad-adda pay nga nabisinan dagiti tattao ket biruken da iti presensya ni Apo Dios. So nga agyaman kami agsipod ta nagpaaramat kami kini Apo Dios ket inaramid mi dagiti pagayatan na babaen iti tulong na. It uray pay nga road haan nga nalpas ti church building, in kagumaan mi ti imakar agsipud ta makita mi nga nalawlawa nga pagdaydayawan. So nagtutuloy kami nga agdaydayaw kini Apo Dios babaen iti presensya na ken tinakaskasdaaw at tulong na kada kami ken kadagiti tattao na. Taong 2022 buwan ng Oktubre, nagtapos sa theological school ang 3 pastor na iglesia kaya't mas lumawak pa ang evangelism. At sa kaparehas na taong 2022 ay nadagdagan pa ang mga leaders ng iglesia na mangangasiwa sa bawat komitiba. Sa pagsisimula ng bagong taon, panibagong dekada na ating bubuin, ay ang patuloy na pagpaparana sa atin ng di matatawarang pag-ibig ng Diyos sa bawat isa. Patuloy nating idalangin ang mas matatag, mas matibay, at mas maalab na paglilingkod.